Jesus went up the mountain, no? Kita, adi gihap kita mountain, no? And what a beautiful place, no? Timing pa gud kita hit sunrise, no? Mga kabugtoan, dear sisters, in today's gospel, we hear the summoning of, or the calling of the 12, no? Siguro mas sakto nga tawagon nga summoning of the 12. And it's interesting that ini iya ginbuhat dida han bukid, hin usa nga bukid, no? Many times we hear Jesus nga napakadto hin lugar nga iya la nga nagaampo, no? Nga nagaampo. And in this case, when Jesus summons these 12 apostles, no, ngan hira kinmadto kan Jesus, nasiring didi han gospel naton, he appointed the 12 that they might be with him, he might send them forth to preach and to have authority to drive out demons. Ngan importante ini nga kasunod-sunod, no? Ini nga mga ginbubuhat, no? Siyahan, that they might be with him. Above everything else, first and foremost, importante an aton relationship with Jesus Christ. No? Ngan ginbabalik-balik ini simbahan, siyahan reflecting the importance of this aspect of our faith, our personal relationship with Jesus Christ. Diri la nga nag-iistorya kita kan Kristo, han Ginoo, but are we being with Jesus Christ? Dida ba han aton kinabuhi, nagre-reflect ba nga hi kita naupod kan Kristo? Or ginpapaupod ba naton hi Kristo dida han aton adlaw-adlaw nga kinabuhi? Are we being with Jesus Christ? No? Sugad nga an apostles, amo nira ginbuhat, no? Amo an pagtawag ha ira to be with Jesus. Because before they were sent to do the mission that they were called to do, they first spent time with Jesus. In the same way, para ha aton nga mga Kristiyano Katoliko, importante an aton spending time with the Lord. Spending time with the Lord, dida han misa, dida han aton personal, no, paghatag hin panahon to stay with Jesus in the Blessed Sacrament, no? Importante ini, no? Crucial ini para ha aton. And then, after hito nga pulong nga they might be with him, ginsundan hi, and he might send them forth to preach. Dida na, no? Ginpapadara hira pagpasamwak han maupay nga sumat. In the same way, no? Kita gihapon, at some point in our life, we will be called by the Lord to do a particular mission. Some to dedicate their lives to the service of God and the church. Some to pinaagi han ira paggiya han ira pamilya. But all the same, kita ngatanan gintatawag to witness to Jesus pinaagi han aton kinabuhi, no matter our situation. Mapamadre man kita, ginpili man naton an single blessedness, mapamay pamilya, hi kita ngatanan gintatawag, no? Kay pag-preach, diri man la iton aada hit kan father, nor kanda sister, no? Ngatanan man iton, it pagpasamwak hit maupay nga sumat. Pero diri kita makakapagpasamwak han maupay nga sumat kon diri kita maaram an maupay nga sumat. Ngan an knowledge nga ginaaro ha aton, diri la an knowledge nga nagbabasa kita, kundi an knowledge naton tikang gihapon han aton personal relationship with God. An aton experience with God. And that is why the apostles were effective in their preaching. That is why the saints, Padre Pio were effective in their preaching because they spent time with Jesus Christ. Madali magpasamwak kay ano man, they experience God in their lives. Di ba, mas madali mag-istorya kun an aton gin-istorya, maaram kita, kilala naton. Di ba? And after sending them forth to preach, nasiring niya dihi, and to have authority to drive out demons, no? Mga kabugtoan, this is, kuan, no? A reminder for all of us, no? Especially hini nga panahon nga there tends to be, no, trivialization of the devil, no? Pareho sidngon nga bagan nangalimtan naton nga tinuod gihapon it panulay. Ngan it panulay, no, labi na it mga kabatan-onan, no? And it is perhaps, no, one of our duties, one of our responsibilities to help, no, or to teach, no, our young ones, especially iton mga diri mag-aram, nga not only nga it panulay tinuod, but more importantly, nga hi kita, diri kita binayaan hit Dios para atakihon la hit panulay. Pero sidngon nga, yes, the devil, demons are real, no? Just as the angels are real. But, no, we have been given, or diri kita binayaan han Dios nga on our own, to fend for our own. Damo an iya mga bulig nga ginpapadara to help us fight demons. No? And so, as we continue with this holy sacrifice of the Mass, we pray, no? We pray for our continued growth in our faith, no? Ngan an padayon nga pagtubo han aton pagtuo, matikang gud dida han basic nga pag-stay naton with Jesus Christ, spending time with the Lord. Ngan kon hi kita baga naboboringan, kon hi kita baga naagi han dryness dida han aton pag-stay with the Lord, because naabot gud iton, no? As I said, no, tinuod it panulay, ngan usa iton damo it iya pamaagi para samukon kita dida han aton pag-stay with the Lord. Let us take inspiration from the saints, no? Let us take inspiration from the saints who stayed with the Lord, no? Who stayed with the Lord, no? An iya kasantosan, no? They stayed with the Lord. Meaning nga importante ini nga aspect han aton kinabuhi komo usa nga Kristiyano, no? We pray for, especially for our sick brothers and sisters. We pray for our dear ones nga masakit, especially iton mga adto hospital. May Mary, Saint Padre Pio, and all the saints pray for all of us. Amen. Amen.